James et la grosse pêche, chapitre 24. Mais au sommet de la pêche, la bonne humeur, the good mood, général continuait. Je me demande comment finira cette aventure, dit le ver de terre. Qu'importe, what does it matter, répondirent les autres, responded. Tôt ou tard, sooner or later, les mouettes retournent toujours au pays, always return to land. Mais, en attendant, la pêche volait de plus en plus haut, bien au-dessus des plus hauts nuages, well above the highest clouds, en se balançant, swinging doucement. Et si nous écoutions un peu de musique, can we have some music? Proposa la coccinelle. Qu'en pensez-vous, grand-père Grillon? What do you think, Grandpa Grasshopper? Avec plaisir, ma chère, répondit le vieux grillon de champ en bonbon, sticking out le torse, his chest. Chic! Awesome! Il va jouer pour nous! Cria-t-il aussitôt. Toute la compagnie fit cercle autour du vieux musicien, et le concert commença. Dès la première note, from the first note, le public, the audience, fut sous le charme, was charmed. James n'avait jamais rien entendu d'aussi beau, never heard anything so beautiful. Tout petit, il avait souvent écouté le chant du grillon, the grasshopper's chorus, le soir, dans son jardin. Il avait bien aimé ce bruit. Mais cette fois-ci, c'était bien différent. This time was much different. C'était de la vraie musique avec des accords, harmonies, des arpèges, des trills, notes et des syncopes. Et quel merveilleux instrument! On aurait dit un violon. What a beautiful and marvelous instrument. C'était presque cela. L'archet, the bow de ce violon était la patte arrière, the frontal leg du grillon. Quant aux cordes que faisait jaillir le son, the strings that made the sound jump forth or burst forth, elles étaient placées à l'extrémité de l'aile, the end of his wing, de l'aile. Il ne se servait que la partie supérieure de sa patte, the top side of his foot. La laissant aller en avant, en arrière, pushing it back and forth, avec un art incroyable. Tantôt lentement, sometimes slowly, tantôt rapidement. Mais toujours avec autant de verve, de facilité, but always with ease. Comme un virtuose de violon, like a violin virtuoso. Et les mélodies enchantées montaient au ciel bleu. À la fin de la première partie du concert, tout le monde applaudit, à tout rompre, burst into excited applause. Mademoiselle Araignée se leva et cria « Bravo, bravo, Bee, encore, continue encore. Et toi, James ?» demanda en souriant le vieux grillon de champ. « Qu'en penses-tu » ? « Oh, j'adore la musique, » répondit James. « Elle est si belle, on dirait un vrai violon. » One might say a real violin. « Un vrai violon » s'écria le vieux grillon de champ. « Qu'est-ce que tu racontes? What are you saying? Mon garçon, sache, que je suis moi-même un vrai violon. Le plus vrai des violons. I myself am a violin, the truest of all violins. Mais est-ce que tous les grillons jouent du violon? Est-ce qu'ils jouent tous comme vous? They all play as well as you? Asked James. Non, répondit le vieux grillon de champ. Pas tous. Pour ne rien te cacher, to be completely honest, je suis un grillon à cornes courtes, a short-horned grasshopper.
J'ai deux petites antennes sur la tête. Les vois-tu? You see them? Elles ne sont pas longues, n'est-ce pas? De là mon surnom. From that's where I get my nickname. Et tous autres crayons à cornes courtes sommes les seuls, et nous autres, je m'excuse, sommes les seuls à jouer comme les vrais violinistes. We're the only who play like true violinists. Avec un archer, with a bow. Mes confrères à cornes longues, my longhorn brothers, ceux qui ont des grandes antennes courbées sur la tête, who have long curved, ils contentent de frotter, to rub leurs élytres l'un contre l'autre, their body parts against each other. Ce ne sont pas des violinistes, mais des vulgaires frotteurs d'élytres, but vulgar body part rubbers or élytres rubbers. Aussi leur musique est-elle d'une classe bien inférieure, so their music is far inferior. C'est à peu près ce que le banjo est au violon. It's like what a banjo is to a violin. Ah, comme c'est passionnant, s'écria James, et dire que jusqu'à présent je ne me suis jamais demandé, I never asked myself, de quoi est faite la musique d'un grillon. How grasshoppers play their music. Jeune homme, dit affectueusement le vieux grillon de champ, il y a des tas de choses dans notre beau monde, there's lots of things, que tu ignores encore, that you don't yet know. Nos oreilles, par exemple, où sont-elles d'après toi? In your opinion, where are our ears? Vos oreilles? Eh bien, dans votre tête. Tout le monde éclata de rire, burst out laughing. Tu veux dire que tu ne sais même pas ça? You telling us you don't even know that? S'écria le mille-pattes. Réfléchis un peu, fais un petit effort. Think a bit, dit en souriant le vieux grillon de champ. Vous ne pouvez tout de même pas les mettre ailleurs. You couldn't put them anywhere else, James. Vraiment? Eh bien, je me rends. I give up. Où les avez-vous? Where do you have them? Ici, dit le vieux grillon de champ, sur le ventre, on my stomach, une oreille de chaque côté. Ah, ce n'est pas vrai. Mais si c'est vrai, qu'y a-t-il de là si extraordinaire? Si tu savais où les ont mes cousins les criquets et mes cousins les sauterelles vertes d'Amérique, if you only knew where my cousins, the crickets and green grasshoppers were. Où ça? Dans les pattes. In their feet. Une oreille dans chaque patte des ventres. Juste au-dessus des genoux. Or on their feet, their legs. So one on each front leg, just above their knee. Tu ne savais pas non plus, dit le mille-pattes, avec méprise. Méprise is a bit like disgust. You didn't know that either? Vous plaisantez, dit James. On ne peut pas avoir les oreilles dans les jambes. Et pourquoi pas? Parce que c'est ridicule, voilà. Simply because it's ridiculous. Sais-tu ce que je trouve ridicule, moi? Dit le mille-pattes. You know what I find ridiculous? En riant comme d'habitude, laughing as usual. Loin de moi l'idée de vouloir te vexer. Take it from me, it's far from me to want to upset you. Mais ce qui m'apparaît ridicule, c'est d'avoir les oreilles. What seems to me ridiculous is having ears. Des deux côtés de la tête. Tu n'as qu'à te regarder dans une glace un jour. You just need to look in a mirror one day. Ah, quelle peste! S'écria le ver de terre. What a jerk!
Pourquoi es-tu toujours si brutal, so rude et si mal élevé and poorly raised? Tu devrais faire tes excuses à James. You need to apologize to James. Ça, c'est la fin du chapitre 24.